matahari mulai tenggelam, tapi jangan sampai hati kita tenggelam dalam keterpurukan. Keluar kamari berapa sih? 05. Oh, kamari tenu keluar. Aduh, 05. Aduh, aing 50. Aduh, ya jom dewa ya meren. Iya mah geus. Aing apes. Yang geusnya rela. Ayo. Bete, lewat togel lagi, pusing. Begini masang togel. Tanya. Ya wae jelema teh. Jelema teh. Nih, esanya itunya. Ah, kok aing ganggu we yo. Ganggu ah. Siapa Anda? Berani-berani datang ke sini Anda? Hah? Tidak tahu sopan santun kau. Siapa anjeunna? Come here. Jangan tadi ngaganggu abdi kertapa, ha? Sia keur naon di saung sore-sore? Dia budak mana? Tingali peci aing yo, harung. Kunaon sila didinya kermuja. Kahayang mah sia tong usil ka aing teh geus semedi. Aya kawan nih, hayu kawanan aing. Teu nyahoan. Do asik gua santai, lu asik gua bantai ayeuna keneh. Woi, ayo sia ka dieu. Pecina murah goblok. Ayo goblok. Ini mas ya. Mual, aduh. Eta sarung sasi kot. Terus gitu. Sarung teh menang 7 poe 7 putih. Yang geus urang arek kuburunya. Urang rek jadi jelema bager ayeuna mah. Aduh. Waduh, hati ini
berdebar. Apakah ini namanya cinta? Mau ngapain kamu? Tahan. Boleh juga. Biar saja. Kena anu ya, atit duh. Ganteng hungkul, diajak ribut ngacir. Ini juga pakai pisau, gimana sih? Neng, ayo pulang yuk. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best.